Ministériu Justisa garantia iha inísiu fulan Agostu kaderneta pasaporte iha ona fatin deslokasaun. Asuntu ne'e hato'o husi Ministru Justisa, Amândio de Sá Benevides, ba jornalista sira hafoin partisipa debate ba programa nonu Governu Konstitusionál iha Parlamentu Nasionál, tersa-feira semana ne'e. Tuir planu, iha inísiu fulan Agostu, kaderneta pasaporte iha ona deslokasaun ba fatin prodús, tuir nesesidade ne'ebé iha, tanba kontratu interiór iha ona. Iha planu para inísiu de Agostu, bele iha ona deslokasaun ba fatin prodús, tanba sasán iha kestaun de seguransa, kestaun de ekipamentus ne'ebé sira labele lori mai, entaun, tuir nesesidade ne'ebé mak iha ona kontratu anteriór, katak autoridade kompetente sei desloka ba iha atu haree semana rua nia laran, atu haree oinsá nia prosesu verifikasaun sira, kona-ba viza, kona-ba folha ida por ida, nia oinsá nia seguransa, nia chips ne'e, atu nune'e, ao final, aprova, depois sei. Ne'e sai hanesan prioridade 120. Klaru, ne'e prioridade 120 dias, prioridade primeiru ba governu ida-ne'e, governu primeiru-ministru basik nia diskursu de abertura, enkuantu tomada pose, mós hanesan ohin, programa, diskursu primeiru-ministru nia. No programa nonu Governu Konstitusionál, ba Ministériu Justisa nian mak tenke rezolve uluk problema kaderneta pasaporte ne'ebé daudaun ne'e povu sira hein. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.